Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Мария Данилова быыс аһылларын кытта биэс көмүс чыычааҕын сүтэрбит ытык ийэ аһыытын, ытабылын өссө биирдэ сүрэҕин нөҥүө аһаран, көрөөччүлэргэ ийэ ыарахан энэлигэн кэпсээнин тиэрдэр. Туга испирдиэн сүрэҕим мөхсөр. Көмүс уҥуохпун кэлэн көрөргүн Күн ахсын көһүтэ сытабыт. Сүтүктээх бэйэҥ сүһүөҕүн хамсаан, сүгүрүс гыммыккын бил. Көрөөччү оонньуу хара саҕаланыаҕыттан артыыстары кытта тэбис-тэҥҥэ иэйэр-куойар уйадыйа айманар. Биир ийэ дьылҕатыгар биэс сүтүк ыар тыына, аһыыта, абата сыанаттан саалаҕа бэриллэн ийэ кыланыыта хас биирдии сүрэххэ тиийэр. Кини ис туругун көрдөрдүм. Кини били ис бэйэтэ кистээн уоран ытыырын, соҥуурун игин мин сыанаҕа маннык дьоҥҥо көрдөрдүм. А так кини маннык дьон көрөрүгэр хараҕын уутун тохпотох эбит. Өлүү уонна олох, оҕо уонна ийэ, ытык иэс, дойдуга таптал, сүгүрүйүү курдук олох тутулларын көрдөрөр испэктээк дириҥ ис хоһоонун хас биирдии кинини саҥардар, тыынныыр артыыстан тутулуктаах. Барытын көрө турдахха туох буолан хаалар били Автоматом баран хаалан. Онно куһаҕан үлээн туспа сылдьыаххын наада, бэйэн ис туруккар киириэххин наада. Таатталара дьахай туохтук көрүллэр. Итэҕэтиилээхтик олохтуу уйаннык көрүллэр диэххэ. Ама бу оонньууттан сүрэҕэ тырыктаппакка тахсыбыт көрөөччү баар буолуо дуо? Биир үксүн дьахтар аймах чугастык ылынан хараҕын уутун кистээбэккэ соттолордо. Олох хара хаҕыланыаҕыттан бүтүөр дылы олох ытаатыбыт. Артыыстар киһиэхэ наһаа тохтууллар эбит дьайаллар эбит аһа. Иннигинэн бу артистар чаастатык кэлэр буоланнар кинилэр оонньообуттарыгар махтанабыт, олох сүгүрүйэбит, наһаа үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Үүнэр көлүөнэ театра Ытык ийэ испиктээгинэн салгыы Сунтаарга айанныаҕа. Жанна Бурмистрова, Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.